biar lebih mantap kita main suara gimana. Nah, jadi untuk suara kita pakai yang namanya, kita harus import dulu nih. Import framework, sebuah framework namanya AV Foundation. AV Foundation. Terus kita harus bikin sebuah objek yang bisa play audio player, namanya AV audio player. Nah, ini juga optional nih. Kenapa? Karena nanti kita akan selalu bikin objeknya setiap kita ganti suara. Oke. Kita mau apa ya? Taruh suara kalau buka tutup kartu sama kalau cocok ya. Kalau cocok nih kling-kling gitu kan. Nah, untuk suara, ya kita kan ada 3 suara. Coba kita buka lagi sini. Aset, suaranya ada 3. Flip, match, sama win. Nah, gue mau taruh di I6 aja sebagai I6 yang string. Jadi I6 itu kayak apa ya? Ngebatasin gitu. Tadi apa? Flip. Apa sih tadi? Flip, match, sama win. Oke, flip, match, win. Nah, kita namanya apa ya? Sound effect. Sound effects gini kali. Sound effects yang tipenya string. Nah, jadi daripada kita kayak setelah nulis string itu flip, match, win, ini kan bisa typo gitu kan. Nah, kalau pakai ini enak nih. Jadi tinggal sound flip. Nah, itu nanti bisa dijadiin string lagi. Nah, kita mau bikin fungsi yaitu play sound effects, yaitu tipenya ya yang tadi kita bikin. Terus kita bikin si playernya. Oh, jadi gini, kita bisa dapetin si file-file ini pakai yang namanya NSAsset data. NSAsset data asset. Sorry, data asset. Nah, ini ada yang pakai name. Name-nya apa? Name-nya sound effects. Sound effects. Nah, cuman sound effects ini masih jadi enum, belum jadi string. Dapetin stringnya itu pakai raw value. Nah, oke. Jadi ini itu adalah aset. Nah, cuman ini optional karena mungkin nggak ada. Tapi kan kita yakin ada. Jadi kita giniin aja. Nah, kita tahu nih, pasti benar flip, match, win. Pasti ada aset. Nah, kita bisa ambil audio datanya dari aset. Aset.data. Nah, ini aset, masih berupa aset. Tapi ini jadi datanya. Kita bikin player ya sekarang. Audio player kan namanya tadi. Kita bikin. Nah, ini ada ini juga ya, apa? Sintaksnya itu buat bikin audio player itu karena bisa aja error. Kita pakai try namanya. Try cuman kita pilih yang optional aja. Nanti ini jadi menghasilkan optional. Kalau error jadi optional gitu. Ini kayak try catch gitu untuk kayak di Java, cuman kalau ada yang pernah ngoding Java, cuman kalau di Swift kita bisa pakai try tanda tanya, itu jadinya errornya nggak usah di handle secara khusus. AV audio AV audio player pakai data audio data. Oke. Sekarang tinggal audio player
volumenya dicek jadi 1. Audio playernya di play deh. Oke, nah sekarang pas cocok gini ya, pas buka tutup kartu kita bunyiin suara di sini kali ya. Apa tadi? Play. Nah, ini kita bisa dot, terus bagusnya i6 juga. Nih, kita jadi nggak typo nih. Kalau cocok, play sound effects dot ini match. Nah, dikit lagi nih, dikit lagi kelar. Nah, coba kita dengerin. Nah, ya kan? Nah, udah cakep nih, udah dikit-dikit, udah jadi game lah. Asik kan sama nonton YouTube bisa bikin beginian. Oke, stop. Terakhir kita mau ngapain nih? Kita mau cek ini udah menang atau belum. Ngeceknya itu setiap kali cocok. Ya kan, kalau ada kartu yang cocok, ini udah selesai atau belum nih gitu. Kita bikin fungsi lagi, namanya cek kartu. Apa ya? Cek menang kali. Function cek menang. Nah, ini kalau misalnya menang, kartunya kita tutup lagi semua. Dan kita shuffle lagi, ya kan? Oke, pertama cek menang. Kita mau cek seluruh kartunya itu kebuka, ya kan? Gimana caranya? Nah, si self.view tuh ini ya, ini semua punya yang namanya subviews. Subviews itu semua elemen UI yang ada di dalamnya. Jadi kartu-kartu ini juga subviews. Cuman kita mau ceknya dari tagnya aja. Kalau tagnya lebih dari 0, yaitu 1, 2, 3, 4, 2, sampai 12, berarti itu kartu. Terus kita bisa cast jadi kartu, terus kita bisa balik semuanya. Kita nggak mau balik dulu ya. Oh, kita cek apakah semuanya kebuka atau enggak. Oke. Jadi pertama, kita bisa ambil semua kartu. Semua kartu kita bisa, dan ini bisa agak-agak ajaib nih sintaksnya. Jadi self view subviews. Nah, ini semuanya nih. Nah, kita mau filter ini sintaksnya ya. Jadi kalau misalnya filter, kita bilang any view in view tag lebih dari 0. Nah, berarti itu kan 1 dan sekian, 1 sampai yang lolos filternya yang lebih dari 0 itu 1 dan 1 sampai 12. Terus kita mau cast si UI view itu jadi button. Nah, ini kita bisa, ini kan udah jadi, ini masih jadi view in, kita cast jadi UI button. Nah, ini compact map. Oke, jadi map ini akan transformasi dari view jadi button. Nah, compact map itu karena ini optional, ada yang bukan view, ada yang bukan button, itu akan nggak di include. Jadi yang bisa di cast aja, yang bisa lolos ke, atau yang ditransformasi. Jadi kalau kayak gini, semua kartu sekarang udah jadi UI button nih. Nah, terakhirnya
Itu kan udah dapat semua kartu. Nah, menang atau enggaknya itu menang itu kalau semua kartu itu selected. Selected. Gini. Nah, ini maksudnya adalah ini sama sih sama misalnya gini, var menang false. False kalau semuanya, kalau misalnya terus bisa kartu, bisa pakai for loop gitu, for in semua kartu. Kalau kartunya ada yang bukan, pertamanya menang true. Kalau kartunya ada yang ketutup, menangnya jadi false, terus break. Ya kan, jadi kayak cari, oh masih ada yang ketutup, berarti belum menang, keluar. Nah, ini sama aja, semua for loop ini sama aja sama ini. Kita ngecek semua kartu kebuka, begitu ada yang nggak kebuka, oh berarti ini belum menang gitu. Jadi ini sama ini sama, oke? All satisfy. Oke. Ya udah deh, kalau misalnya menang semua kartunya, kita balik. Jadi bisa pakai for kartu in semua kita buka kartu. Nah, atau bisa juga kayak gini, semua kartu for each. Jadi semuanya kartu in buka tutup kartu. Ini sama ini sama ya. Ini for loop ini sama ini sama. Ini sebenarnya mirip kan nih, kok diginiin. Nah, mirip kan. Bisa dipendekin lagi. Pakai yang namanya apa namanya? Nggak tahu namanya. Jadi si kartu ini kan kita kasih nama sendiri nih. Kita bisa nggak usah pakai nama. Jadi kalau misalnya gini, namanya itu sebenarnya $0. Nah, kalau $0 itu button juga. Ya itu maksudnya kartu juga. Ini semua bisa dipakai $0. Jadi lebih pendek lagi bahkan. Mungkin lebih nggak kebaca ya. Cuman ya lebih pendek aja gitu. Kayaknya lebih keren aja gitu. Oke, jadi sekarang kalau menang, semua dibalik lagi. Oke, kayaknya udah dulu kali ya. Kayaknya udah cukup asik lah nih. Oh, iya. Gue lupa, daripada gue gak terlalu jago. Jadi, oh ya terakhir, pas menang. Nah, pas menang, kita jangan lupa suara kemenangan. Gimana suara kemenangan? Silakan. Coba kita mainin. Karena gue curang ya, ini enggak gue itu, jadi menangnya cepet. Kalau salah, oke. Kalau menang, belum. Oh sorry, ini belum dipanggil di mana-mana. Ini menang kalau cocok. Oke. Sorry. Untung tadi dites dulu. Terakhir. Oh, oke.
audionya itu ke tutup sama buka tutup kartu. Coba kalau di komen dulu. Nah, ini buat latihan aja lah. Jadi bisa pakai delay kayak tadi, kayak gini, atau bisa juga pakai yang namanya UI Alert Controller. Nah, nih buat PR nih, pakai ini UI Alert Controller, jadi bisa nanyain mau main lagi atau enggak gitu. Untuk sekarang gue mau pakai ini aja lah. Jadi ada delaynya sebelum ditutup. Iya, sebelum ditutup dan dimulai lagi. Ini 1 detik kali ya? Berapa detik ya? 2 detik kali ya? 2 detik. Terus ini ditutup. Oh iya, ini ditutup. Nah, ini self. Bukan, ini self. Oke. Terus list kartunya di shuffle lagi. Dan tebakan pertamanya Daniel lagi. Ya biar aman lah. Kayaknya ini nggak perlu sih. Biar amannya lah. Jadi ini kayak ngepastiin semuanya. Ngepastiin semuanya balik ke kayak ngeriset permainan. Ini apa yang salah ya? Expected and expression list. Oh, ini tambahin nih. Oh, kelamaan. 5 detik berarti. Biar pastilah. Oke, ya udahlah. Ya, segini aja dulu permainannya. Kalau ada pertanyaan, kalau ada saran, kalau ada error, please komen. Ya, jadi gue bisa tahu nantikan tutorial berikutnya. Sip. D.